Hello guys! After all, mabuhay! Makadto kita niyan YouTube, may click na may Wakame Ocho channel. Makadto kita tapos an madaw man, mimiling kita da-download naton video record, mapo-post naton an video. This is a watch record, radio record. Radio record ito naran, diri ito radio, radio record naran iton radio na pwede, bibilingon naton na pan-record aton video na madamo kita an followers naton, damo sa san nagba-vlog ito, diri pa ito napapara, pan-post baya ito. This is a radio record. Mapo-post iton record, radio record. Mapo-post baya ito, an diri malalaglag, ma-change siya radio record ba ito. Ano sa an radio record, change yan, nako-close iton lock, man problem ito. But first, pipinduton pa ya ito, tapos an earth. Check pa iton earth, expand, tusog dagom lock, expand to and lock pa. Madala-lock ito, tulo pa iton susi. Ano san, check ano sa la ma-open man. An earth pa ya ito, check pa ito na. Kikiktan iton iya subscriber, nakadamo iton subscriber, damo pa, damo pa inside, bugurugti pa, click pa. Papinduton tapos pan-click na earth, pipinduton pa first. Bibilingin naton naran, mabubutangan naton an number niya aran, madiri makalurong man, di, pwede ya mapipindot, an first babutangan ni earth. And then pwede pa ya ma-post. Mapo-post baya ito, waray pa ya bubutang na video, plus an radio record, man diri napo-post an radio content, an radio record diri nagagana ma-work. Bibilingon naton naran ba no san aran in kuno na account, bibilingon naton, pipinduton ito, re-ribbon naton subscribe. Pipili ito, nagana baya na. Yan, o, nagana iya. Nagagana ba ito na diri matapos, nagana siya pa, nagana lista. Sa cycle ito, nagana ba ito? Na ba mawo-work pa niya iya YouTube, pipipindot pa niya radio record, dadagdagan na ito damo, ba damo iya followers. And this is, makadto kita an map, this is an pencil map. An baban, kikita naton an YouTube, ba diri makadto may isog YouTube map. Pipinduton ito, nakadto may YouTube, ay, madiri mo. This is a sun arrow. Arrow ito, check ba yun, kikita naton an tasagon, papo-post ito ba, diri naruruba. Para na check ba ito siya ba, no, sa diri, diri tubol nga, diri naruruba. Diri maruruba, nagana pa yata ni open radio contest, radio record. An panaran ba, no, sa, o, yakinan aran, na check ba, ni butangan naton aran, pwede na napo-post. Have a next time, guys, ha. Makatulog naman ako, ha. Salamat, guys.